Juan Gabos, asin maugman niya tong awiton, an awit sa pagpuon. Sa ngaran kan Ama, sikan Aki, sikan Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ni Jesucristo kagurangnan ta, ang pagkamuot kan Dios asin pagkisumaro kan Espiritu Santo, mapasaindo gabos. Asin sa imong espiritu. Matugang ngunyan sa ikapat na Domingo, kan Paskwa kan pagkabuhay liwat nin kagurangnan, sa tuyang pinagsaselebrar ang Domingo kan marhay na pastor. Pamibinyato ang mga leaders kan simbahan pon sa Santo Papa, sagkod mga lingkod kan simbahan. Siringman, pamibinyato ang pagdakol kan bukasyon sa pagpadi, pagreliyoso, tanganing padagos ang kagurangnan ni magpadara ng mga paraanisa sa iyang ubasan. Siringman, sa tuyang ipamibi ang matuninong, makahulugan, onesto, makatutuong eleksyon nagigibuhon sa aga, lugod kita makapagdesisyon na basis sa tuyang konsensya, asin susog sa pinagbubuot sa tuya kana banal na espiritu. Siring man ngunit aldaw, kita nagroromdom sa gabos na mga ina, kaya sa tuya man nabalihon, sa tuyang pagpamibi,
an sa tuyang mga ina, an mga ina na padagos na naghihinguha na maging marhay na mga paraataman sa iyang pamilya urog na sa mga kaakian. Matugang akontan sa itong mga kasalan. Tani magkani kitang magselebrar kamabanal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, na nagkasala ako ning makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko, kanangangadya ako kay Santa Maria, danay na Birhen, sa libos na Angeles, asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurangan tang Diyos. Maherak man lugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadaan sa tong mga kasalan. Daron kita sa buhay na daing kasagkuran. Amen. Gloria in excelsis Deo.
mga kasalanan ng sanlibutan. Tanggapin mo ang aming kahilingan. Maawa ka sa amin. Mamibi kita, O Diyos na makakamhan asindaing kasagkuran, maggiya ka sa mo pasiring sa pakisumaro, kan mga langit no nakaugmahan, tanganing ang kapakumbabaan kan mga karnero, makaabot sa iya, na kung sa'y nagikan an kusog nin pastor. Huli kay Jesu-Kristo ang kaguranan niya mo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay as sinagahade, kasaro ka na Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Magtukaw po para sa liturhiya kan tataramon. An buhay bakong gabos sa nakaugmahan, siring man igwanin pagtios, asin kasakitan. Inaalok kita na magsarig sa Diyos na nag-aataman sa sato. Kung igwa kita kan paglaom na ini magiging magian, asin magayagaya, an satong trabaho, asin paglingkod sa kapwa. Hinanyugon po niyato an enot na babasahon. Pagbasa sa mga gibo nin mga apostoles. Si Pablo asin Bernabe nagpadagos haling Perga, nagdatong sa Antioquia, Pisidia. Paglaog sa sinagoga na Sabado, nagtukaw. Pakapahumalea ang kataripunan, nagsunod ki Pablo asin ki Bernabe, dakol sa mga Hudyo saka mga parasamba na proselito. Asin sa pakikiulay kanduwa sa inda, sinadol nindang magpadagos sa grasya kan Diyos. Pag-abot kan Sabat, haros ang bilog na syudad natipon sa pagdangog kan tataramon kan kagurangnan. Pagkahiling kan mga katauhan, napano ang mga Hudyo nin pagkauri, asin nagkukontra sa mga itinataram ni Pablo.
nagraraway. Prangka, si Pablo asin si Bernabe nagsabi, sa indunguna talagang kaipuhan ipahayag ang tataramon kan Dios. Ninhuli ta isinisikwal nindo ini, asin kinokondenar ang sadiri bilang bakong maninigo, kan buhay na deing kasagkoran. Uya, nagbibirik kami sa mga hentil. Tasiring tinugon kami kan kagurangnan, pinagita kang ilaw kan mga hentil, na madaramo ang kaligtasan, sagkod sa kapuruhan kandaga. Pagkadangog kaini, ang mga hentil na ugmang padagos, pinamuraway ang tataramon kan kagurangnan. Nagtubod ang gabos na itinalaga sa buhay na daing kasagkoran. Naglalakop ang tataramon kan kagurangnan sa bilog na rehiyon. Alagad ang mga Hudyo, nagsutsot nin mga parasambang babae na mapangyari asinin mga lalaking nanginginotan sa syudad. Nagsunson nin pag-usig laban ki Pablo asin ki Bernabe. Asin pinalayas ang duwa sa saindang pagdulonan. Kaya pinagpagnindaan alpog sa indang mga bitis laban sa inda. Asin nagpaisonyo. Ang mga disipulos na pano nin kaugmahan, asin Espiritu Santo. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Kitaan sa iyang banwaan, asin mga karnero na sa iyang ataman. Kitaan sa iyang banwaan, asin mga karnero na sa iyang ataman. Magpataratara sa kagurangnan, bilog na daga. Maglingkod sa kagurangnan sa kaugmahan. Maglaog sa atubang niya sa magayagayang awit. Kitaan sa iyang banwaan, asin mga karnero na sa iyang ataman. Aramon na ang kagurangnan iyo ang Diyos, siya ang nagibo sa to, sa iya kita. Ang banwaan niyang aripumpon sa iyang pasabsaban. Kitaan sa iyang banwaan, asin mga karnero na sa iyang ataman. Tamarahay ang kagurangnan, sagkod pa man ang pagkaherak, asin sa sunod-sunod na kapag-arakian, ang sa iyang kaimbudan. Kitaan sa iyang banwaan, asin mga karnero na sa iyang ataman. Sa matalinghagang tataramon, buot pakusugon kan nagsurat kan kapahayagan, ang kapwa niya mga Kristiyano sa tahaw nin kasakitan. Ang Kristiyano dailigtas sa kasakitan. Alagad, tandaan ta na ang Diyos madatong sa pagpahid kan sa tong luha. An ikaduwang babasahon. Pagbasa sa libro nin kapahayagan. Ako, si Juan, nakahiling nin dakul na katawohan, na mayo nin si isay man na makakabilang, harali sa lambang nasyon, rasa, banwaan, asin tataramon. Nakatindog sinda sa tungod kan trono, asin sa tungod kan kordero. Nakasulot nin puting halabang gubing, kapot mga sanga nin palma. Dangan ang saro sa mga gurang nagsabi sako, ini ang mga hali sa dakulang kahorasaan, linabahan ninda ang haralaba nindang gubing, asin pinaputi sa dugo kan kordero. Kaya yaon sinda sa tungod kan trono nin Diyos, nagsasamba sa iya, aldaw banggi sa iyang santuaryo. Papandungan sinda kan nagtutukaw sa trono, daina sinda magugutom ni mapapaha, dainaman hahampakon kan saldang ni kan anuman na init. Taan kordero na nasa tahaw kan trono, mapastor sa inda. Aantabayan sa inda sa mga burabod nin tubig nin buhay. Asin papahidon kan Diyos ang lambang luha sa sindang mga mata. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindugan gabos sa pagrukyaw kan banal na ebanghelyo.
An kagurangnan mapasaindo. Asin sa imong espiritu. An pagbasa kan banal na ebanghelyo, sosog ki San Juan. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Nagsabi si Jesus, ang sakuyang makarnero nagdadangog sa sakong tingog. Midbid ko sinda, asin nagsusunod sinda sako. Tinatawan ko sinda, kan buhay na daing kasagkuran, asin daing sinda mawawara sagkod no arinman. Mayo nin maagaw sa inda, sa sakong kamot. An ama na iyo nagtaos ako, urog kadakula sa gabos, asin mayo nin makakaagaw sa kamot kan ama. Ako asin an ama saro. An marhay na bareta kan satong kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Magtukaw po para sa homilya. Namumutan na matugang an aldaw na ini, pinagdedikar kan kinaban para sa mga ina. Kaya bot kong tawanin magkakanig kong pagsaludar ang gabos na mga ina na yaon ngunyan. Palakpakan niya to ang sato yung mga mothers. So salamat sa mga aki na pinagtawaan ni daning panahon sa indang mga ina na makisumaro sa aldaw na ini, ipagpamibi, tawan ning tunay na pagmidbid asin pagrespeto, darakang kadakol nindang mga bagay na pinaghihiras. Kaya ang pagiging ina, tunay na taya buhay dahil itinataya nindaan sa indang sadiri para sa indang mga aki, para sa indang nasasakupan na dai naglalaom nin karibay o ano paman. Asin iyan po ang buhay man kan sarong pastor. Kaya every time na may mga Sundays na minsan nagsasabay ang pagselebrasyon kang Domingo kang marhay na pastor. Asin ang Domingo o ang Domingo para sa mga ina, parihong gayo ang tema kang Ebanghelyo, inigabos parihong trabaho, pagtataya kan sa diri para sa iyang namumutan. Kaya in a way, ang mga mothers maituturing natong mga pastor sa saindang pamilya, mga pastora sa saindang pamilya. Narumduman ko kang aki pa ako, perming minsan sinasabi, daog ko pa ang bakero. Minsan nagsasabi ang mina, daog ko pa ang bakero dahil bako lang si mga ang inaasikaso kan mga ina. Bako lang itong sadiri nilang aki, pati aki kang mga kataid o kaya mga aki kang mga pamangkin. So minsan iyan mahiwas ang ginigibong apostolada kan maka. And kung itataas pa niya to iyan sa bako lang dahil trabaho kundi ini sarong bukasyon, magiging sabi kayan meritorious ang satuyang paggigibukan sa tuyang papel bilang mga ina. Alagad mo niya na Domingo, maski gusto ko pong i-elaborate ining gospel, pero pinagmauot po kan sa tuyang namumutan na arsobispo na ipahayag sa Indo ang surat pastoral, mapapadapit sa dakulang okasyon niyato sa aga, iyo ang
pirilian o midterm elections, kaya igwa po siya ning mensahe para sa tuya gabos. Surat pastoral ang pamagat, inapod na maging pastor para sa lambang saro. Namumutan kong mga tugang, ang katuninungan mapasaindo. Sa Ebanghelyo ni Juan, si Jesus nagsabi, "Ako ang marhay na pastor, nagdudusay kan sayang buhay para sa mga karnero." Matugang, nagpapasalamat kita sa Diyos sa balaog nin pastor, sa persona ni Papa Leon ika-14. Namimibig kita para sa iya, mantang pinapasa niya ang dakulang katungdan, nin pagiya asin pag-ataman kan aripunpon sa bilog na kinaaban. Digdi sa Pilipinas, gigibuhon taman sa aga ang midterm elections. Sa saindong pagboto, bot ko kamong pagirumdumon kan mga minasunod. Enot, magboto sosog sa indong konsensya. Day kamo magpadaog sa takot o puwersa. Day kamo magpahikayat sa kwarta, mga regalo, mga pabor, asin mga putik na panuga. Ikadua, botohan ang mga kandidato na susog sa indong konsensya. Mapaurog kan karahayan ning kagabsan, bako kan sa indang mga personal na interes. Ikatulo, botohan ang mga kandidato na may kakayahan, asin kaaraman, para sa pwesto na sa indang papamayuhan. Sa pagsilibrar niyato kan Domingo nin Marhay na Pastor, si Jesus nagpapagirumdom kan mga karahayan nin tunay na pastor. Sabi ni San Juan, an parapatandan na bako man pastor asin bako niyang sadiri an mga karnero, nakahiling ning nagdadangadang na lobo asin binabayaan ang mga karnero asin nagdudulag, dangan ang lobo tatabagon sinda, inihulita siya, nagtatrabaho para sa bayad, kaya daing pakilabot sa mga karnero. Magpili kita kan mga lideres na andam asin tugot na magdusay kan sadiri sa paglingkod nin mga kahimanwa. Mga tugang, nagtutugdok kita kan putoro sa paagi nin saradit na lakdang. An eleksyon sarong sadit na lakdang para sa satong puturo. Alagad, kung padagos kitang magibunin sa langlakdang sa eleksyon, makakaabot daw kita sa minamaot niya tong padudumanan, ang mauswag asin tuninong na nasyon. Makamundo na ang satong kultura, dapit sa eleksyon, napapatos na nin pagbakal, asin pagpabakal nin boto. Dapat na labanan, asin daugunta, ang siring na kultura. Madagdag ko lang po na ini nagiginang sarong helang sa satuya. Although sa ibang nasyon, igwamang kaiyan, pero bakong arog kang nangyayari sa satuyang nasyon. Makakamundo na sa tong eleksyon, naginang panahon, tanganing paurugon ang sadiring kapakanan, kan pamilya o grupo, kisa kapakanan ning katauhan. Kaya ang mga kandidato, asin kaayon, kitang mga botante, imbes na magsakripisyo para sa komunidad na nag-uudyok, nagmumutibar na magganansya o magdilensya para sa sadiri, pamilya o grupo. Naramdaman ko po, igwa akong naaraman na nakatipo ng 10,000 puon kang pagkampanya. Sana bako kamo iyan. Makamundo kon ang mga lideres asin kita mismo, dae naglalapigot na paurugon ang transparency asin accountability. Ini ang mga malinaw na tanda nin tunay na servant leader na mamayong naglilingkod. Piliun niyato ang mga lideres na naninimbag sa katauhan. Apisar kaining mga mamundong realidad, dahil kita magsuko,
Maghiro kita, makilabot, asin gibuhon ang makakaya, tanganing mapasigurong onesto, makahulugan, asin makakatubod ang eleksyon. Nagpapasalamat ako, asin namimibi para sa COMELEC, kaiba ang Board of Election Inspectors, asin ibang ahensya ng gobyerno na imbelto sa eleksyon. Nagpapasalamat ako, asin namimibi para sa grupong voluntaryo, siring kan PPCRB, NAMPREL, IBP, asin iba pang grupo, sibiko, na nagtatabang sa pagpasigurong makatubod-tubod ang eleksyon. Urog sa gabos, nagpapasalamat ako sa mga kurag paroko, mga volunteers sa satong parokya, asin sa PPCRB, kan Archdiocese kan Cáceres, kay Baan Caritas. Sinasadol ko ang mga kandidato asin mga partido politikal na galangan ang lay asin makipagtabangan sa pagpasiguro nin clean, honest, accurate, meaningful, and peaceful elections o CHAMP. Sa pag-ibo kaini, pinapatutuuhan nindo sa mga tao na udok sa buot an sa indong paglingkod asin bakong kamo an paglingkodan. Namimibi ako para sa kusog nin buot, paggiya, integridad, asin proteksyon kan gabos. Padagos kitang maglaom, magambag kita para sa pagpatugdok kan satong nasyon. Girumduman nindo, ang sarong konkretong marhay na gibo, urog na mahalaga ki sa sanribong panuga. Kay puhanta ang mga pastor na natugot magdusay kan buhay para sa mga karnero. Ngunyan sa solemneng kapistahan kan marhay na pastor, kita gabos, ipinapaniwala ko sa pagiya asin pangataman ni Jesus. Sa pagpamibi niya to para kipapa Leon ika-14, tandaan niya to na kita inapod kan maging mga pastor sa lambang saro. Pinirmahan kan sa tuyang namumutan Arsobispo Rex Andro Alarcon, Doctor of Divinity, Arsobispo kan Cáceres. Matindog po kita sa pagpahayag kan sa tong pagtubod.
pamibinin banwaan. Ang kahadayang kan Diyos nangangaipon ni mga hobenes na anda magdusay kan sa ilang buhay para sa mamumuto na paglingkod. Kaya mamibi kita sa Ama, ang simbag kagurangnan, inanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang Santo Papa, mga obispo asin kapadian, magdanay na makusog asin maugma sa paglingkod sa espiritual na pangangaipo kan banwaan, ipamibi niyato sa kagurangnan. Kagurangnan, inanyugaan sa mong pamibi. Tanganing an satong baagong Santo Papa Leon, pakusugon sa iyang ministeryo, nin pagpauswag kan hawak ni Kristo sa pagkasararo, pagkamuot, asin katoninongan, ipamibi niyato sa kagurangnan. Kagurangnan, inanyugaan sa mong pamibi. Tanganing sa tahaw nin mga kahorasaan, nin arual daw na pamuhay-buhay, padagos kitang magsarig sa pangataman ni Kristo, an marahay na pastor, ipamibi niyato sa kagurangnan. Kagurangnan, inanyugaan sa mong pamibi. Tanganing an mga inaapod kan Dios sa pagharubay, kan sa iyang tataramon, asin pagpalakop kan sa iyang kahadean, maging dalisay sa pagsimbag sa iya, ipamibi niyato sa kagurangnan. Kagurangnan, inanyugaan sa mong pamibi. Tanganing an mga naghihelang sa satuyang komunidad, makamate kan nakakapaumay na pagkamot ni Kristo, ipamibi niyato sa kagurangnan. Kagurangnan, inanyugaan sa mong pamibi. Tanganing an mga gadan, darahon ni Kristo, an marahay na pastor, na ligtas sa saindang eerokan sa langit, ipamibi niyato sa kagurangnan. Kagurangnan, inanyugaan sa mong pamibi. Makakamhan na Ama, kami na sa imong banwaan, nagdudulot kan samuyang mga pamibi na may lubos na paglaom asin pagsarig sa imo. Huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Magtukaw po sa pagdulot kan mga atang asin sa liturhiya kan Eukaristiya.
Magpamibi ka mga tugang, tanganian sako sa insong atang magkanigong akoon kan Dios amang makakamhan. Akoon manlugod kan kagurangnan an atang sa imong mga kamot para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan, nakikimahera kami, nawarasan mo kaming danay na magayagaya, huli kay ni mga misteri Pascual, tangani ang padago sa paghimo, kan sa mong pagbagong buhay, magin para sa mo dahilan, kandaing tapos na kaugmahan, huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu, itaas ang mga puso, initaas mina sa kagurangnan. magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninugasin dapat matano sa sinakakaligtas na ikakagurangnan ipagrukyaw sa gabos na panahon. At ang ngani, mas mamuraway na iarubay urong ng gayo sa panahon na inina si Kristo sa mong Paskwa, idinulot na sakripisyo. Pulita sa pagkarumpag kan lumang pagkabuhay, ang gabos na isinikwal binabago, kasi ang karahayan kan buhay ibinabalik sa mo kay Kristo. Kaya sa labi-labing kaugmahan kan Paskwa, nag-uugma ang gabos sa bilog na kinaban, pati ngani ang mga langit no na virtudes, kasi mga angeles na potestades, nag-aawit kan himno kan sa imong kamarawayan, daing tapos na nagsasabi. Magluhod po. Kagurangnan, ikanagad ang banal, barabo ning gabos na kabanalan, kay ning maatang namimibi kami, pabanalakan ang bon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo maginhawak, asin dugo, kan sa mong kagurangnan na sa Kristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sa God sa pasyon, nagkasyanin tinapay asin pagpasalamat, binaak ini asin tinaos sa mga disipulos na sabi, mag-ako kamugabos asin magkakan kaini, tenian sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man, pagkapamanggi, pagkanya maning kalis, asing girare pagpasalamat sa imo, tinaw sa mga disipulos nan sabi, mag-ako kamugabos asin mag-inom kaini, tini ang kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakol, na pagpatawad kan mga kasaalan. Inipagibuhon nindo sa pagrumdom sa ko. Misteryo kan pagtubod.
Kaya kami na nagroromdom ka sa iyang pagkagadan sa pagkabuhay liwat, nagdudulot sa iyong kagurangnan kan tinapay nin buhay, asing kalis sing kaligtasan. Papasalamat na pinapagkanig umano mag-atubang, asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kami, nag-aarang, na kami nagpapakinabang, kan hawak kasindugot ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan ang sa imong simbahan, na nakalakop sa bilog na kinaban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamot, kay bakan sa mong Papa si Leon, asin kan sa mong Obispo si Rex Andrew, asin kan gabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkaherak, ang sa matugang na nagturog, sa paglaom kan pagkabuhay liwat. Asin ang gabos na mga gadan. Dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos, namimibi kami. Tanganing kay ba ni Santa Maria, Birhen na kan Diyos. Kay ba ni San Jose, sa iyang esposo. Kan mga banal na apostoles sa singgabos sa santos. Na kay tupa nakapagayagaya sa imo. Magkanig umagin kay ras, kan buhay na daing kasagkoran. Mag-umaw, asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong Seso Kristo. Huli sa iya, asin ka iba niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakampan, kasarok kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Tindog po. Natugdoan kan mga nakakaligtas na tugon, asim pinatuod kan Diyos no nakaugalian, nangangahas kitang magsabi.
Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa malaw niya mo ang katuninungan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindane na talingka sa kasaalan, asin man ligtas sa gabos na kaparisawan, mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan samong paraligtas na sa Kristo. Yesu Kristong kagurangnan, ikanagsabi sa iyong mga apostoles, katuninungan iwinawalat ko sa Indo, ansa kong katuninungan itinataw ko sa Indo, are pagilingaan sa mong makasaalan, kuda pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkanig ko ana siya mapatuninong asin magkaburunyog, sosog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahunan kan mga panahon. Amen. Ang katuninungan kang kagurangnan, danay na mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinawhan kamo kan tanda ng katuninungan. Cordero kan Diyos na nagpapara, mga kasalan kan kinabang. Cordero kan Diyos na nagpapara, mga kasalan kan kinabang. Magluhod po. Uyang kordero kan Dios, uya nagpapara kan mga kasalan kan kinaban. Paladen ang mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdagos sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asin ang sakong kalag mao umayon.
Maluhod puan gabos para sa pagpamibi para sa national election. May hirakon na ama, kagurangnan kan samong nasyon, inuumaw niya mo ika, huli kan sa imong balaog na katalingkasan, na nagtao sa mo nin kapangyarihan, na makapagpili kan samong mga lider sa banwaan. Nagpapasalamat kami sa imong danay na paggiya, mantang samong binabantayan ang demokrasya kan samong nasyon. Ang nagdadangadang napirilian, nagtatao sa mo nin bagong paglaom. Tawan sa mo ang kadunungan, tanganing samong gampanan, ang samong trabaho sa panahon kan eleksyon. Tanganing kami, magin komunidad nin pagtubod na nagtutulod sa pagbabago kan banwaan. Tawan mo kami kan kusog buot na magtaram siring sa pagrukyaw ni Jesus kan marhay na bareta. Antabayan mo ang samong mga tugang na magbabantay kan samong mga boto. Liwanagan mo ang isip kan mga yaon sa kapangyarihan, tanganing padanayon ninda ang eleksyon na sagrado. Tabangan mo kaming makapagpili na tama, tanganing ang samong boto magkaigwanin pagkakaiba. Sa tabang kan sa imong espiritu, giyahan mo kami sa pagpili, kaidtong magmamakulog sa mga dukha, maghihinanyog sa mga maluluya, asin buot gibuhon an satong nasyon na lugar nin katanosan, asin katoninongan. Samong ipinapamibi ang mga lider na dalisay ang puso, asin pinabayaan ang sadiring ambisyon para sa ikakarahay kan bilog na banwaan. Sa samong pagtingkalag sa divino rostro, ang lalawgon kan sa imong pagkaherak, asin pagkamuot, asin sa pagpaaling niya mo sa manto ni ina, isabuhay man lugod niya mo ang samong katungdan bilang Kristiyano na nakapahayag sa slogan, ang tamang pagpili, katolikong ugali. Amen. Matindog po ang gabos. Mamibi kita. Marhay na pastor, pagkanigoon mong antabayan ang sa imong banwaan, asin ang mga karnero na tinubos kan mahal na dugo nin sa imong aki, magkanigong ipamugtak mo sa mga sabsaban na daing kasagkuran, huli ki Kristo na samong kagurangnan. Amen. Tukaw po sa nagkapirang pagirumdom. Ngunyan pong aldaw, igwa po kang presentation, initial presentation kang mga candidates sa Rayna Elena 2025. Alagad bago po kayan, nagkapirang anunsyo. Second collection po, magkakaigwa po kita ng second collection bilang asistensya niya to sa PPCRB volunteers na iyo ang Citizens Arm kan sa tuyang simbahan para sa indang mga pangangaipo, lalo na sa aldaw kan eleksyon. Ikadua, maski nga igwa po ning presentation ngunyan, padagos pa man ang recruitment, pwede pa pong maghabol bago mag-abot ang weekend, bago ang first and last canvassing. Available po ang mga sobre sa opisina kan sa tong parokya. Ikatulo po, in connection sa nagraraning National Youth Day, ngunya na Hunyo 10 hasta 14, padagos po ang pag-alok na maging foster family sa mga bisitang holiness nagikan sa ibang dioceses. Dua pong dioceses ang na-assign digdi sa tuya. Iyo ang Diocese of Cubao and Diocese of San Pablo in Laguna. So, kay puan po, niya to po ang 200 na host families. Gwa pa pong mga barangay na dahil pa nag-submit kang mga pangaran, kang host families. Asin kung mauot po nindo, ipaisin na lang po ang Barangay Pastoral Council President o ang opisina kan sa tuyang parokya kung buot po niya nindo na makatabang sa pinag-aandaman niya to na National Youth Days. Igwa pong activity actually digdis sa tuyang
simbahan. Alagad, mas mahalaga po ito na igwaning lugar na madadagusan, ini pong sa tuyang mga delegates na gikan sa ibang probinsya o dioceses digdi sa Pilipinas. Ngunyan po, aapudong ka na po ang sa tuyang presenter kang mga candidates for Reyna Elena 2025. Ini po ang mga kandidata para sa search for Reyna Elena 2025. Kung isa di po, pwede po kamong magbit nga pag nabaoy po ang aran. Enot po si Roxanne V. Bascon. Ansa iya pong magurang o guardian, iusinda Roberto Bascon asin Lizel Bascon, sira taga Santa Barbara New, Nabua, Camarines Sur. Pangarwa po, amo si Marie France Alea M. Bernales. Akan niya pong mga guardians, amo po si Salvador Raimundo Oxiano, asin Esther Oxiano. Sira po, taga San Esteban, Nabua, Camarines Sur. Pangtulo po, amo si Sabina Ann O. Estilier. Iya po igin ni Ratchofilo Estilier as anggan Jovi Obia. Sira po taga San Isidro, Nabua, Camarines Sur. Pangupat po, amo si Janinia Mowand L. Nazaret. Iya po igin ni Andrew C. Nazaret, anggan ni Monena B. Laut. Sira po taga San Juan, Nabua, Camarines Sur. Panglima po, amo si Denise Carla B. Padama. Iya igin ni Carlos Padama, anggan Edith Banyaga. Sira taga San Esteban Puro, Nabua, Camarines Sur. Pangunom, amo po si Jessa May Tubong Banwa. Iya igin ni Jose Tubong Banwa, anggan ni Salvacion Escobal. Sira nakaistar sa San Francisco, Nabua, Camarines Sur. Pangpito, amo po si Francia M. Barbero. Iya po igin ni Mr. Domingo Barbero and Shirley Mortega. Sira nakaistar sa San Nicolas, Nabua, Camarines Sur. Anggan-an pong pangwalo, amo po si Harriet May B. Ibo. Iya po igin ni Hilario Ibo and Yolanda Bicaldo. Sira po taga Lourdes Yang, Nabua, Camarines Sur. Taptapan ta po akan na tong mga kandidatas para sa search for Reyna Elena 2025. So, thank you po sa indong pagsimbag sa pangapudan as imbitasyon na maging parte kang Jubilee Search for Reyna Elena 2025. Sana po makompleto ta ang numero para sa indang kotilyon. So kung bot pa po nindo na magbali, pwede pa pong magbali. Basta hoben pa. Basta babae. Tabaka lalaki na ang sunod na Reyna Elena. Anyway, thank you po. Matindog na po kita for the final blessing. An kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu. asin bidisyonan kamo kan Diyos sa makakamhan. Anama, asinan aki, asinan Espiritu Santo. Amen. Tapos nan misa, lakaw sa katuninungan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Happy Mother's Day po kaninyong amin.
adlaw sa